Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi kira baik meto ulih ngenatai ke empat iti cherita sehari tu. Dikira aku tadi kira engka dua iti aja ulih tang. Nasib meh tu, bisi peluang meh kelemai ulih ngenatai ke siti da ba Panggau Pengingat. Nyadi peninga penatai aku kelemai tu ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 48. Nyadi tusun ke 47. Cherita tu deleka ka aku naka bala sida Junan mujur amat udah ngalah ke rumah munsuh. Nyadi pia mega munsuh ke dalah sida dia ke engka iya ke lari ngah belakang bilik orang ke indu enggau nembiak. Iya kena enggau bepantap suba ngelari kediri magang lalu betemu enggau rumah Ensali. Kenu ko cherita bala sida Ensali tu pan nadai menya nyengala ke bisi orang ke tau enda dikarap ba rumah nya. Ensali tu ga benung tusah baru udah tinggal ke bini iya mati. Nyadi betul maya nya. Seragih enggau Kunjang seduai nya diau enggau tuai rumah Ensali bebagi sida iya. Enti tubuh mimit endang sigi diau ba tuai rumah aja tang tuai rumah ke baru udah tinggal penusah nyau bebagi tang utai ke betul Seragih enggau anak iya. Diau ba tuai rumah. Orang bukai ba bilik orang bukai bebagi sida. Enda entu alah engka enda entu alah tuai rumah siko aja. Nyau kasih ninga sebana sida ke ngenatai ke empu kiya madah diri dalah ke munsuh. Nyadi tuai rumah ensali ke nyambut sida enggau ati gaga taja pan baru udah tinggal ke bini iya mati kenu ko. Nyadi baka ke bisi utai ke datai ngayung diri ke iya. Nya. Idup baru seput iya. Au kira nyun seput baru kitai deh. Dayung ke orang. Enti baka ke diatu orang nya sakit bisi beri orang oksigen. Ku nya gaya ensali tu suba kenu ko. Tang meh orang ke dayung ke iya nya baka ke bisi prais nya buy one free one nya. Nya. Nyo nama deh. Nyau lama kelama diau dia kenu ko. Nyau rapat serapat meh sida. Balat meh orang ke ba rumah nya ngemujul ke seduai nya sekali kenu ko. Ngambi ke enda ibuh kiruh ngiga ke bukai. Betul nya pia deh ko. Nyadi bela tuchum legup seduai maya orang ke nundi deh. Reti nya bela ka nya deh. Enti enggai lain mulut siput ke singu ke pia ku deh. Nya sama bela tuchum legup nya. Nyau kepuas meh nya. Di nemu mulut kitai ba rumah bala mayuh. Seduai da sabung orang. Nyadi meh seduai pengawa seduai iya. Nyadi untung meh tuai rumah Ensali empu iya Seragih lalu bisi anak bujang siko iya ke nama Kunjang. Kunjang tu pan umbas iya umur iya bisi dalam. Diatu kenu ko nyu ka masuk 12 taun. Umur tudah Kunjang tu nya nyu besai pia. Enti baka kitai maya hari tu sekula au nyu ka masuk pom satu meh nya neh. Kira primary enam. Nyadi leka kitai dulu. Bala sida tu ke udah bisi pendiau meh. Begulai ba rumah sida ensali. Nyadi orang bukai dia diibun gaga ke rumah kediri magang bela. Baka nya meh nya laki sida bela udah mati magang mati laban bala sida Junan eh. Nyadi orang ke rari kia anak mit enggau orang indu aja. Tang taja pia sida enggai nyadi ga laban nya bisi orang bukai magang ga. Betul amat ke ensali tu ke nadai orang bini tadi. Nyadi sida nya lalu digaga ke rumah nampung sida dia. Taja peda manah besaup sida ngaga begulai nyadi nyu panjai rumah sida laban orang ke lari tu tadi begulai enggau sida dia. Leka kitai dulu sida tu. Diatu kitai nyu ngenang bala sida Junan serumah tu. Kenu ko sida Junan serumah tu taja pen sida tu udah pindah besemak enggau menua munsuh tu suba neh. Menua baru iya ke sigi dati seduai Umpau. Taja ku Umpau nadai enggau pindah kia laban Umpau ku udah mati deh. Junan ngamat ke jaku nya, nya kebuah pindah kia. Nyau gaga sida diau dia. Nemu sida nya menua munsuh. Tang meh nadai munsuh berani ngachau sida kia. Lama ga sida nya udah pindah kia. Anak dara Junan enggau Keleman tu, Rabai enggau Mina, nyau udah besai amat. Dua iku anak seduai. Nyau udah besai, nyau dara amat. Naka pemanah utai. Kenu ko. Laban munsuh ke semak nya suba deh rumah Rudup, rumah Jing, rumah Nyelipan, rumah Sigau jauh ari nya. Udah mambih. Laban sida Junan, sapa agi orang ke berani kia. Anti utai nya nyudah ambih. Nepia ku kita, ari nya sida iya nyau telunga-lunga. Kenu ko cherita. Maya sida ke mindah kin kitu maya ke mansai bumai ke ke tanah ke rumah. Terubah suba maya ke agi takut agi begempung begulai bala mayuh sida iya. Tang nyau kelama lama bala sida enchepak sida chelum sida incham sida rundai kenu ko. Pia mega bala nembiak ke rebak baru nyu berani nyumpit kediri bala sida balai sida galang sida jumput aba nya. Nyu ka magang kediri. Nyadi sida legup sida punai sida ilam kenu ko nyu gaga meh. Begulai enggau bala Keleman enggau ukai Keleman, Rabai enggau Mina, anak Keleman enggau Junan. Nyadi sida tu tuai agi bala sida legup Punai Ilam tu. Nyadi Rabai enggau Mina nya tak benung pemanah iya baru berangkat dara. Orang bukai nya udah dara beketan nya. Dara beketan ku orang nyup besai amat utai nya. Nya nyadi dua iko tu benung pemanah iya lalu ngemula kelachau meh. Kenu ko utai ke diseduai iya nya. Nya sida tu ke bejalai kin kitu nyau nadai utai da kenangi. Gaga amat. Maya ke mindah. Nama utai ka nempa ba menua bisi mega tai dini nak rindu deh. Ati bejalai sebelah tanah. Maya ke begulai-begulai. Nyadi pia mega laban ke nyudah kelalu telunga-lunga. Dia meh kenu ko cherita. Sekali tu tak berani rabai enggau mina bejalai kediri. Kadang mansai, kadang begiga ke buah lemak dua iko tu bekenya belama. Nyadi orang bukai dia meda seduai ke bejalai kediri bejaku ga amat berani seduai endo. Agi biak amat seduai bejalai kediri. Lapa anak ngemai bala sai legup sida punai lam ngiga belemak. Ih pia deh ko seduai iya nadai utai takut. Selalu kami ngiga kia kia belama-lama ngelama tu. Nadai ga utai dia. Nama utai kenangi kitai agi udah nyamai enu diau menua kitai tu. Pia deh ko rabai nyaut sida nya tadi. Kati ko enda berani pia ke ko orang bukai. Sapa apai seduai sapa kitai menua tu ke berani ngachau seduai nya. Pia deh ko ngambi ke mati tembu ke apai nya enti ka nguji nundi seduai nya. Pia amat ah. Orang laki orang bukai semak nya dikira endang sigi amat nadai berani nundi rabai enggau mina nya. Mati sida laban Junan enti ditemu Junan nundi dua iko nya. Nya kebuah nya berani bejalai kediri pia deh ko sida iya. Amat ga utai ko sida nya tak madah kai tak berani bejalai kediri. Nyo nama deh nyau lama kelama sida dia telunga-lunga bekenyap lama amat nadai utai ngachau ngelama tu sida nya ke bejalai. Munyi ku sida iya nadai berani orang ngachau laban apai nya raja berani pia. Tang taja bekenya bisi jaku Junan enggau Keleman deh seduai melaki bini nya. Seduai anang tak ngemerani kediri bejalai. Mensia kitai semenua tu angka amat enda berani ngachau seduai. Seduai ukai nemu utai sebelah babas tak baru enchelak seduai tu. Antu jelu munsuh enti betemu enda iya nemu. Takut nemu nangi kitai sigi digiga kitai ke silap kitai ke salah pengawa. Pia deh ko Junan enggau Keleman bejaku enggau anak iya. Eh apai nama utai ke dia tak kia belama-lama kami sida legup kami sida punai sida ilam suba ngumpul buah lema. Sayau ke buah lema kumang dia mayuh amat nah. Pia deh ko rabai ka endal begumpul ke buah lema. Lema kumang nemu kita ukai baka lema kitai nyai lema kumang lain buah iya. Manis buah lemak kumang besai agi. Lemak bukai nya enda bisi ka masam-masam agi. Ha. Kenu ko meda baka nya enda ga apai enggau indai seduai nya munyi. Seduai tu majak kediri bejalai baka nya belama. Ha. Kadang-kadang mansai meh seduai tu. Kenu ko. Nyadi nyau nereka kitai dulu. Dua iko tu ke ka enda bejalai kediri amat nadai ngawa nadai munsuh ngachau sida nya dia. Diatu kitai nyu ngenang Junan. Junan tu taja pia udah pindah ngagai menua baru nya iya enda ngeleka ke bala ke tinggal ba menua lama nyin iya. Laban enggai ke bisi penusah din bisi utai ngachau enda iya nemu. Ari nya iya selalu nemuai kin kitu. Nyadi pejalai iya tu ingat kita enti orang bukai bejalai bulan-bulan iya seminggu aja tujuh hari udah datai iya ba menua lama sida din suba. Orang ke ba menua lama tuai rumah Ulau enggau tuai rumah Lajang utai ke selalu diundang iya. Ngabas belama iya kin kenu ko. Nyadi sekali tu iya bejalai kin tak bejalai mia kin kenu ko cherita nemuai kin. Nyadi datai ba menua lama din gaga amat meh orang nyambut penatai Junan laban nya sigi orang ke dikelandik kebuah jaku sida iya ngelama tu. Nyadi leka kitai Junan tu ke nemuai ngagai menua lama. Diatu kitai nyu ngenang rabai enggau mina iya ke ditinggal ke apai nemuai kin. Endang baka ke ngelama tu indai seduai ngintu utai derumah seduai lalu ka begiga ke buah lema ingat ke endur sida ke begiga ke buah lema. Uhh nyadi. Kenu ko cherita, nadai utai ke nangi ke ba endur nya. Laban endang sigi selalu endur sida bejalai. Penyilap dua iku tu tak enda bebaik ke bala bukai. Nama ka makai nengali kini? Enda nemu. Pengerindu seduai empu tauka pemerani seduai diri menyadi rindu bejalai sebelah tanah begiga ke buah lemak kumang. Pia deh ko. Nyadi seduai iya nurun. Nyadi nurun meh seduai nya tadi kenu ko begiga ke buah lemak. Nyadi danti lemai nya nyau sehari hari enda ke seduai tu pulai. Danti keleman pulai nyau lemai hari nyau ka silau nadai ga datai. Kenu ko cherita meda tak nadai datai. Dia meh nyau umbas iya hari maya nya. Nyau malam amat enti kitai bejalai kira tabur sepepat eh enda entu ulih peda kenu ko dia merabai tadi. Lalu datai peda pendiau rabai ke datai tadi nya utai mua iya tambih telih buk iya ambih tusut macham pendiau terpeda pia ke balut latak kaki iya ambih tepangka rabai ke datai tadi. Nya nama dia pelengau sabak-sabak merap indai iya. Sida serumah dia pelalu begau meda penatai rabai enti. Lapa dek danak, lapa dek rabai, pia dek ko keleman, ni adik dek deh. Pia dek ko iya. Laban rabai tu kira tuai ge meh. Amat seduai tu besapit tang rabai tuai ge. Kenu ko dulu agi pansut. Nyadi rabai enda tepadah enda tepansut ke jaku tanya indai iya nya tang semina enggau sabak. Nyadi indai iya perlu nyabak nemu indai iya sida iya iya seduai iya ke bisi penusah laban meda pendiau rabai nyu balut tubuh enda nemu ku. Nya iya ga enggau sabak-sabak nyadi mina nadai datai. Nyadi nyu kepuas kenu ku cherita nya baru rabai madah ke seduai iya tadi bisi digagai munsuh. Nyadi seduai sama bela ngerari kediri kenu ku cherita. Maya seduai ke sama ngerari kediri. Laban nya bela runding agi nembiak. Tak teterap mina tadi nyu tinggal rabai tak ngasak kediri rari enda niti jalai jalai endar nya tak ngelimpang kediri enggai ke orang ngagai nitih ke iya. Nyadi orang ke ngagai rabai ti angka nya nitih ke jalai endar nya nyadi rabai udah limpang nya kebuah rabai tu laun datai tadi munsuh ke ngagai tadi munsuh. Enda nengah jalai rabai nya enda temu rabai nya. Nya nyadi mina nya kira ulih tangkap orang nya. Pia deh ko. Nyadi aku laban kelimpang tai enda ulih orang nasib nya ka ngemai berita ngagai kita. Pia deh ko. Nya. Kenu ko cherita naka meh ati indai iya tusah ati meda mina nadai datai. Sida serumah nya bekenya meh. Nya. Ka madah ke ngagai Junan. Junan tu jauh amat ga. Enti sida bejalai kin nyu ngambi berapa bulan ga ngenatai ke empu kin. Kenu ko cherita. Nyadi tang nganti penatai aja tang ngangau ngapa bekenya aja. Sida tu tadi nya tang taja bekenya kenu ko tinduk Junan malam nya lebuh maya ke diau ba. Menua lama iya din iya mimpi madah ke nya meh depadah ke akam apai iya anak iya bisi penusah ditaban ke munsuh. Pia deh ko nyadi enda tau enda deh pulai. Pia deh ko akam bejako enggau Junan dalam mimpi. Kenu ko cherita maya nya. Enti baka iya ulih meda bejalai malam. Sia angkat malam nya iya ka pulai. Tang mengai nyadi laban ka madah ke sida dia enggai kumbai ninggal enda menuku. Nyadi nama deh tawas ari kenu ko iya lalu ngangau ke semua sida ke bisi dia datai ngagai ruai tu rumah. Udah nya udah iya becherita iya madah ke empu mupuk mulai kediri. Iya enda ngemai orang dia laban enti ngemai orang dia nyadi ke penanggul. Begulai bejalai enggau sida nya nyau bebulan-bulan baru datai ba menua iya dian. Tang enti iya kediri aja nya tujuh hari iya sigi datai ba menua endur iya rumah sida empu dian. Kenu ko nyadi iya lalu pulai kediri aja. Ooh nama da betul amat tujuh hari. Nya iya lalu datai de rumah sida nya. Nyadi keleman sida serumah iya dia pia mega rabai tak enggau sabak-sabak becherita ngagai apai. Ambih utai da padah ke. Junan nadai nadai pansut ke jaku kenu ko cherita. Iya tadi lalu nadai entu munyi nal. Iya pen enda bepadah enggau sida serumah kini ka tunga pejalai nadai nadai madah ke nama-nama. Laban iya tu lain runding enda baka runding orang bukai. Nya udah ke datai dia iya lalu pesan ngagai bini iya enggau rabai. Nyadi peda deh manah rabai. Nyadi kita di rumah ditu nyaga diri. Aku ka ngiga dini tunga orang ke naban ke mina. Pia deh ko Junam. Nyadi hari siti kenu ko cherita iya nurun nadai madah sida serumah ke bukai semina madah ngagai bini enggau anak iya. Laban iya enggai ngemai orang nya. Nanggul pejalai iya agi. Iya tu lalu bejalai kediri aja. Ingat kita pedang pedang kaduk suba. Nya meh ke kena iya ilang tudah kaduk. Iya penurun. Kenu ko maya iya ke nurun kediri aja tu enda berasai iya bejalai deh. Lalu datai ba rumah munsuh kala dalah ke suba. Kenu ko rumah Rudup, rumah Ajing, rumah Nyelipan, rumah Sigau. Nya rumah ke penudi suba. Iya ba rumah ke penudi nya dikira iya bisi dia bala munsuh tang meh nadai orang. Iya lalu majak ke pejalai diri kini ke tunga. Kenu ko nyampau diri pejalai utai ke digiga iya tang laban iya ketegal bejalai kenu ko cherita iya bejalai neresa kampung menua orang nya nadai ga temu ke menua tauka bekau kaki orang. Nadai temu iya pan lalu tusah ati bekeni meh aku ngiga. Menua munsuh ke naban ke anak aku tu. Ka iya mati tauka idup anak aku nya endang sigi ne bai ku pulai. Enti udah mati biar pala iya bai ku pulai. Enda meh aku ninggal ke iya. Enda meh aku ngeleka ngapa seagi agi nya empai temu aku. Pia deh ko Junan bejako kediri empu. Nyadi kenu ko cherita iya tu tadi tak bangat enda tetemu ke dini. Menua munsuh. Amat jauh ga pejalai bini Sigau tu suba deh. Dek nemu udah berapa bulan bini Sigau nya sebelah tanah ukai nyuka betaun sema jaku diau ba tanah suba deh. Iya ke endur iya tetemu ke rumah sida ensali nya dini enda deh. Jauh amat nya. Nyadi Junan tu ngiga nya nadai temu bekau pun nyu nadai agi. Kenu ko nya laban iya enda betul nengah jalai orang ke mansang ki nangkap anak iya suba meh nya. Nya kebuah enda tetemu ke bekau orang nya. Nyo nyu lama kelama kenu ko cherita jalai nya betul tunga ngagai menua munsuh tang rumah munsuh enda temu. Nyadi iya malam lalu bemalam ba kampung jerung meh nya. Iya enda sigi bemalam ba kampung jerung ngelama tu pun ba kampung jerung iya bemalam. Tang iya kediri aja. Nyadi malam nya iya lalu mimpi betemu enggau apai iya. Nyadi apai iya nya tadi selalu enda betemu enggau dalam mimpi. Tang semina apai iya tu enda ulih nulung nganti bepantap tauka maya orang ke bisi naban ke anak lapa apai iya enda nulung. Nyadi Keling sebaya enda nulung enti iya tu enda manjung enda ngangau. Bekenya ga penyelai utai tu. Ngangau manjung madah utai enda alah baru Keling sebayan datai nulung. Bekenya nya ga penyelai iya. Tak enda pama bisi orang ngachau lalu nulung enda bekenya. Tang enti iya ngachau Junan empu lapa dep pelaba ke meh. Tang nya ukai anak Junan laban iya ukai nulung semua sida sebilik deh. Nya. Nyadi Akam lalu betemu enggau anak iya Junan dalam mimpi. Ih Junan. Nama dek kiruh ka ke kalat betul meh jalai de nya. Ngiga orang ke naban ke anak de nya. Nyadi uchu nya mina enda dibunuh sida iya. Sida iya alah mata meda pemajik mina nya lalu ka detan ka dejinak sida. Enti iya udah jinak udah ulih diperindang sida iya. Ka dambi iya ke bini. Nyadi iya ke ka ngambi nya ke bini. Munsuh dek empu nya. Anak munsuh dek suba. Kunjang. Iya alah mata laban Mina meda nya ke bajik lalu tangkap iya ka dambi ke bini. Nyadi nya ribun sida iya enda iya merinsa nya. Jaga iya manah nya din. Pia dek ko. Akap nya bejako. Nyadi enti dek ka datai ngambi iya, uji dek niki ngagai puchung bukit kin. Perening dek ke sepiak. Meda dek dulung rumah orang din ke tengah-tengah nyin, nyin rumah Ensali. Dia endur anak dek dambi iya kia. Debai iya dia. Pia dek ko. Akam bejako, Au sebilik enggau ensali din meh. Laban Kunjang nya suba anak Seragih, Seragih tu udah jadi enggau ensali, udah ensali ke mati bini. Nya. Bekenya ko nya. Nyadi nyu besai, nyu dajar sida, nyu tau ngayau Kunjang tu. Kenu ko cherita, umur Kunjang maya nya udah bisi 18 taun. Nya. Laban iya kena sigi turun orang ke kering suba. Sigi amat kering iya. Umur 18 taun tau dikarapka enggau ngayau. Kenu ko nyadi sida iya ka ngemai iya ngayau tang meh mata kunyang alah laban pemajik Mina. Nyadi enti nya ulih tangkap sida kedua-dua suba kada enda diibun ne bekenya nya. Tang siko aja mina ke biak agi ulih tangkap debai iya pulai. Nyadi sida tu pengayau suba enda nyadi udah ke kunyang ke nangkap mina nya sida lalu pulai nadai bulih sida. Nya meh ulih sida mina nya. Nyadi orang bukai pan nadai ga ngelaban ningai mai pulai pulai meh bulih meh nya pama bulih nangkap siko neh. Lebih ari bulih nya ukai pala ukai utai ke mati ne bai. Utai ke idup. Ari nya sida nya pechaya amat ke kunyang kenu ko. Ha. Nyo nama deh ambih meh utai ditanya ke sida iya sapa apai sapa indai kenu ko. Nadai mina enda nyaut nya tak nyabak aja. Tang meda mina nya enggai nyaut sida iya penadai mentu. Ngasuh tauka mejal ngasuh iya nyaut laban endang sigi amat ka dambi kunyang ke bini iya. Enggai sida kasar enggau nya. Enda meh madah ke sapa apai sapa indai iya. Tang meh nya semampai ditunduk makai diberi makai. Tang anti saga agi perut ulih tat ke mina kenu ko cherita. Sigi enda iya makai. Semadi meh perut nalah tat ke amat nyu kelalu rapal. Nya baru iya makai. Nya. Tusah ati deh. Taja pun orang dia enda jai enggau iya. Tang iya sigi enggai diau dia. Sigi ngiga jalai ka mulai kediri tang dijaga kunyang chukup amat. Kenu ko cherita. Leka kitai kunyang ke nyaga nya ngasak amat. Enggai ke nya nyau meh nya. Diatu kitai nyu ngenang. Junan ke ngiga anak ne tadi. Udah iya dipadah ke apai iya Kam, anak iya nya diau ba rumah ke tengah-tengah. Kenu ko, tengah-tengah rumah rumah orang nya. Iya nya begulai enggau tuai rumah Ensali. Anak di enda diperinsa orang, enda dibunuh orang, bisi dia. Pia deh ko Uchok Mina nya. Pia deh ko apai iya ati deka ngambi iya. Kia ketuju pia deh ko. Kenu ko cherita ati Junan maya ke dani udah mimpi munyi nya enda entu tusah endar. Tusah ga laban anak ke udah diambi orang tang bayak agi laban nemu anak iya nya enda dibunuh orang agi idup. Nyadi iya enda entu ngerumban endar. Laban udah nemu anak iya enda diperinsa orang, tang iya sigi tetap bejalai nuju ngagai menua munsuh iya ke nangkap anak iya nya. Bayak nya ke diperinsa, bayak nya enda, anak iya nya tetap dame iya pulai. Pia deh ko. Tang enti orang nya amat-amat ka jadi enggau anak iya, enda munuh anak iya, enda ngelaban iya lebuh maya iya ke ngambi mina nya kia, ka ka ai debai iya pulai. Enti deka jadi enggau anak aku pia deka runding bai iya pulai laban iya enda ngasuh mina nya diau ba menua munsuh. Nya ga sigi temu iya munsuh. Enda nemu laban iya ke baru nurun ngenatai ke bukit. Nyadi kenu ko cherita Junan tu baru nuju ngagai rumah ke dipadah ke akam apai iya meh nya dalam mimpi nya. Nuju rumah kin. Tang runding iya tadi kitai bela ninga, iya semina ka ngambi anak iya pulai laban iya enda dibunuh enda diperinsa taja pun nya munsuh. Tang enti munsuh nya ngelaban iya din, munsuh sigi dibunuh iya. Tang enti orang laki ke naban ke nya amat ka jadi enggau nya, bai iya pulai enda iya sayau enti ka jadi tang meh ngugi ke iya kin. Pia deh ko runding Junan tu tadi. Nyadi nama deh iya mupuk kin. Jam kitai penyau mupuk ga madah ka aku umbas pia ku iya. Nyadi peninga cherita Junan tusun ke 48 leka kitai ditu nyu nadai panjai magang cherita tu agi. Nyu bela ka ujung-ujung iya magang. Tang taja pia anang irau. Bisi mega cherita bukai ka dikenataika aku. Aku rindu enda ke cherita Muling nya. Laban ambih meh laban Muling deh nadai pulai ke menua kiya agi. Nya utai ka giga aku. Ngarap ke bisi cherita anak iya dua iko nya. Aku ka nemu bekeni ku tampung iya. Aku ka nanya orang ke ngempu cherita enti nya bisi tampung tauka cherita anak nya kediri kini uhh nya ka dipinta aku. Agi rindu aku meda cherita nya. Tang taja pia sama meh kitai sapa kita ke bisi cherita ka dikenatai ke ba channel tu ngasuh aku ngenatai ke cherita kita tau mega kirum ngagai aku ngambika kitai sama ninga cherita kitai ke bisi ba kitai nyadi ulih nya dikenatai ke aku ila. Nyadi nya aja ari aku. Meri besai terima kasih ngagai kita ke meruan duduk beruai dia. Terima kasih peninga.